Da'yietv Zunh Doic Douh 612 pin sou, ninh nyei zaang yiem naaiv ga'ndiev. Nzaangc jieqv, Ndaawitv paaiv baeng nyei biei zeiv. 27 zaang da'yietv yiemc. Naaiv se I^saa^laa^en Mienh nyei mbuox ziux ninh mbuo nyei bung-buonc biei zeiv caux gunv yietc cin, gunv 100 dauh baeng nyei biei zeiv. Aengx maaih fu-sux hungh diex nyei jien, dongh liuc leiz mbenc hlaax, jiex hlaax, ziangh hnyangx tiuv bieqc cuotv nyei baeng, guanh nyei nyungc-nyungc sic, guanh nyei, guanh baeng maaih 24000 dauh. Da'nyeic yiemc. Da'yietv hlaax, da'yietv guanh maaih Sapc^ndi^en nyei dorn, Yaa^so^mbi^am, zoux biei zeiv. Ninh nyei guanh maaih 24000 dauh. Da'faam yiemc. Ninh zoux Belatv nyei biei zeiv weic da'yietv hlaax, zoux zuangx baeng-bieiv nyei domh baeng-bieiv. Da'betv yiemc. Aa^ho^hai Mienh, Ndo^ndai, gunv da'nyeic hlaax nyei baeng-guanh. Mitv^lotv zoux ninh nyei guanh nyei bieiv zeiv. Ninh nyei guanh maaih 24000 dauh. Da'hmz yiemc. Da'faam hlaax, da'faam guanh nyei bieiv zeiv se Ye^ho^yaa^ndaa, sai mienh nyei dorn, Mben^naa^yaa. Ninh nyei guanh maaih 24000 dauh. Da'luoqc yiemc. Mben^naa^yaa se yietc dauh wuov deix 30 dauh henv haic nyei junh zeiv mienh, zungv gauh, zungv gunv wuov deix 30 dauh. Ninh nyei dorn, Am^mi^saa^mbatc, zoux ninh nyei guanh nyei bieiv zeiv. Da'feix, da'cietv yiemc, da'feix hlaax, da'feix guanh nyei bieiv zeiv se Yo^aapc nyei youz, Aa^saa^hen. Ninh nyei dorn se Mbaa^ndi^yaa. Nzipc jienv ninh zoux ninh nyei guanh maaih 14000 dauh. Da'8 yiemc. Da'5 hlaax, da'5 guanh nyei bieiv zeiv maaih I^saa^laa^en, I^saa^laa^en Mienh, maiv en oc, I^saa^laa Mienh, Samhutv. Ninh nyei guanh maaih 24000 dauh. Da'9 yiemc. Da'6 hlaax, da'6 guanh nyei bieiv zeiv maaih Te^ko^aa Mienh, Okv^akv, Kekv, Akv^kekv nyei dorn, I^laa. Ninh nyei guanh maaih 24000 dauh. Da'10 yiemc. Da'7 hlaax, da'7 guanh nyei bieiv zeiv maaih E^faa^im Fingx, Mbelo Mienh, Heletv, Helatv, Te. Ninh nyei guanh maaih 24000 dauh. 11 yiemc. Da'7 hlaax, da'7 guanh nyei bieiv zeiv se Nze^laa nyei bungh buonc, Husaa Mienh, Sipv^mbe^kai. Ninh nyei guanh maaih 24000 dauh. 12 yiemc. Da'9 hlaax, da'9 guanh nyei bieiv zeiv maaih Mben^yaa^min Fingx, Aa^naa^tutv Mienh, Aa^mbi, Yese. Ninh nyei guanh maaih 24000 dauh. 13 yiemc. Da'10 hlaax, da'10 guanh nyei bieiv zeiv maaih Nzi^laa nyei bungx-buonc, Ne^to^faa Mienh, Maa^haa^lai. Ninh nyei guanh maaih 24000 dauh. Yie doqc nzunc naaiv yie doqc gauh la'kuqv mingh, mv baac yie doqc, yie nziex hec doqc mv nzoih. 14 yiemc. 11 hlaax 11 wuov guanh nyei bieiv zeiv maaih E^faa^im Fingx, Mbe^laa^ton Mienh, Be^nai^yaa. Ninh nyei guanh maaih 24000 dauh. Orqc, naaiv daaih zuqc jiex doqc mi'aqv, mv baac yie doqc nzunc ndeic, yie ndortv nzaangc orqc. 15, 12 hlaax 11 Wuov guanh nyei bieiv zeiv maaih Ne^to^faa Mienh, Okc^ni^en nyei fungx-buonc, Hen^ndai. Ninh nyei guanh maaih 24000 dauh nzaangc jieqv. Liuc leiz mouz fingx I^saa^laa^en Mienh nyei bieiv zeiv. 16 yiemc. Liuc leiz fingx-fingx I^saa^laa^en Mienh nyei bieiv zeiv maaih hnangv naaiv. Fingx liuc leiz fingx nyei bieiv zeiv. Lu^mben Fingx, Itc^li nyei dorn, E^li^ye^se. Si^me^on Fingx, Maa^aa^kaa nyei dorn, Se^faa^ti^yaa. 17 yiemc. Lewi Fingx, Kemu'en nyei dorn, Haa^saa^mbi^yaa. Aalon nyei zeiv-fun, Saa^ndokc. 18 yiemc. Yu^ndaa Fingx, se Ndaawitv nyei yietc dauh gorx, E^li^hu. I^saa^kaa Fingx, Mi^kaa^en nyei dorn, Um^lim. 19 yiemc. Se^mbu^lun Fingx, O^mbaa^ndi nyei dorn, Itc^mai^yaa. Napv^taa^li Fingx, Atc^li^en nyei dorn, Ye^li^motv. 20. E^faa^im Fingx, Aa^se Si^yaa nyei dorn, Ho^se^yaa. Maa^natv^se, Ndaan Fingx, Be^ndaa^yaa nyei dorn, Yu^en. 21. Yiem Gi^le^aatc nyei Maa^natv^se, Ndaan Fingx, Itc^mbo nyei dorn, Se^kaa^li^yaa. Mben^yaa^min Fingx, Apc^ne nyei dorn, Yaa^aa^si^en. 22. Ndaan Fingx, Ye^lo^ham nyei dorn, Aa^se^len. Naaiv se fingx-fingx I^saa^laa^en Mienh nyei bieiv zeiv. 23. Ndaawitv maiv saauv 20 hnyangx ga'ndiev maengx nyei m'jangc dorn nyei soux mouc, weic zuqc Ziouv laengz bun I^saa^laa^en Mienh ndongc lungh nyei hleix camv. 24. Se^lu^yaa nyei dorn, Yo^aapc, jiez gorn saauv, mv baac saauv maiv ziangx laaix. Ninh saauv baeqc fingx I^saa^laa^en Mienh zuqc Tin-Hungh nouz saauv nyei soux mouc maiv duqv fiev jienv Ndaawitv nyei hungh douh daan. Nzaangc jieqv goux hungh diex nyei jaa-dingh ga'naaiv nyei bieiv zeiv. 25 yiemc. Aa^ndi^en nyei dorn, Aa^maa^witv, goux hungh dinc, hungh diex siou jaaix nyei ga'naaiv nyei dorngx. U^si^yaa nyei dorn, Ye^naa^taa, goux siou jaaix nyei ga'naaiv nyei dorngx yiem domh zingh ga'nyiec maengx nyei biuv-mungv biuv-laangz caux laauh. 26. Ko^lu, Ken^lu, Ke^lu nyei dorn, E^saa^li, goux yietc zungv yiem liangx-ndeic zoux gong nyei mienh. 27. Laamaa Mienh, I^mi, I goux yietc zungv a'ngunc huingx. Se^faam Mienh, Lapv^ndi zoux siou yiem a'ngunc huingx cuotv daaih nyei a'ngunc diuv nyei dorngx. 28. Ge^nde Mienh, Mbaa^an Haa^nan goux yiem fai bung nyei mbong-juoqv nyei ga'naaiv, ga'lanv caux ngongh nyorx biouv nyei ndiangx. Yo^atc ziux goux siou ga'lanv youh nyei dorngx. 29. Saalon Mienh, Sitc^lai goux yiem Saalon nyei miev-ciangv nyei ngongh guanh. Atc^lai nyei dorn, Saafaa, zoux yiem, goux yiem horngz yungz, yungz nyei ngongh guanh. 30. I^saa^maa^en Mienh, O^mbin goux lorh torh guanh. Mi^lo^notv Mienh, Ye^ndaa^yaa goux lorh guanh. 31. Haagaa Mienh, Yaa^setc goux ba'gi yungh guanh caux yungh guanh. Naaiv deix yietc zungv zoux liuc leiz Ndaawitv Hungh nyei jaa-dingh nyei mienh. Nzaangc Jieqv Ndaawitv Hungh nyei caangh laangh mienh. 32. Ndaawitv nyei youz diex, Yo^naa^taan, maaih cong-mengh zoux caangh laangh nyei mienh yaac zoux sou-biuv. Hakc^mon^naa^ni nyei dorn, Ye^hun^en, goux hungh dorn. 33, Aa^hi^to^fen yaac zoux hungh diex nyei caangh laangh mienh, Atv^kitv Mienh, Hu^sai, zoux hungh nyei doic. 34, Aa^hi^to^fen daic mingh, nqa'haav maaih Mbe^nai^yaa nyei dorn, Ye^ho^yaa^ndaa, caux Aa^mbi^yaa^taa nzipc jienv zoux caangh laangh mienh. Yo^aapc zoux hungh diex nyei jun-baeng nyei domh baeng-bieiv. Laengz zingh Tin-Hungh bun meih mbuo doqc mv baac tov Tin-Hungh ceix fuqv meih mbuo oc.